Adda kadi met la namnama kenka? Ladingitek, Mang Maso. No mabalin, diak kayat ti makapasakit iti sabali a tao. Ngem kapilitan met nga ibagak daytoy. Sorry, Manong. Ngem saanka nga ay-ayaten. Ania? Pasensiakan a talaga. Ulitek, diak kayat ti mangpasakit iti sabali a tao. Ngem saan met a mabalin a paglibakak ti riknak. Isu a ti makunak, sumapulka laengen iti sabali nga armem. Ta uray aniat ar-aramidek, talaga a diak maisuro ti bagik nga agayat kenka, Manong Maso. Pakawanennak koma. Awan ti rumbeng nga ikiddawem iti pammakawan kaniak, ading. Ta awan basolmo. Sige ngarud, ading. Patuloyakon. Sige, Mang Maso. Pasensiaka manen, ha. Sapay koma ta mapakawannak. Nasakit ti nakemko, nanang. Siak sa laeng ti naiparsua kastoy. Kanayonak agmalmalas ken ayat. Kanayonak a mapaay. Matudnog unayen ti pusok, nanang. Ala, kasta a talaga. Dika mapukawan iti namnama. Adu pay dita ti mabalinmo nga armen, anakko. Nanang. Kitaem man ni kasinsinmo a Cardo. Di met namin-adun a napaay, ngem saan a napukawan iti namnama. Agingga a nakasarak iti asawana ita. Ti nakasingsingpet ken napintas nga asawana. Nanang. Talaga a kasta ti baro, anakko. Ramen ti biag dagiti babbaro a kas kenka ti mapaay ken ayat. Nakaap-apal ngarud dagiti saan a nakapadas iti kastoy, nanang. Saanak ngamin a nataer, nanang. Ay, sus, dika kadi agsao iti kasta, anakko. Ta awan naiparsua a laad. Adda, nanang. Siak dayta. Ay, siak ti naiparsua a nalaad. Inka manganen, Maso. Nalpaskamin a nangan. Awan ganasko a mangan, nanang. Ay sus. Ay, anakko, ammok a ti manen pannakapaaymo ti pagkaskastaam. Talagan sa awan gasatko ken ayat, nanang. Saanak ngamin a naiparsua a guapo. Malasak sa met a naiparsua. Saan man a ti la ibagbagam. Agpayso met, nanang. Naiparsuak sa mapapaay lattan. Naiparsuak nga awan mangipatpateg. Ket dakami ngay a kameng ti pamiliam a mangipatpateg kenka. Ay. Ken daytoy ti laglagipem, Maso, anakko, a? Saan la nga iti asawa wenno kaayan-ayat ti pakasarakam iti ragsak. Ti kangrunaan a pakasarakam iti ragsak ket ni Apo Dios, anakko. Nanang. Mala, agrubbuatka ketdi ta inta makimisa. Tapno maalay-ayan ti riknam. Sige, nanang. Sumurnoakto. Nanang, kitaenyo man no bagayko ti pormak. Ha? Ay, wen, bagbagaymo, anakko. Apay, papanam? Nanang, simmangpet kano ni Alicia manipud abroad. Innak man pasiaren. Ay, ket wen, a. Ammok met ket a sigud a kursunadam ni Alicia a kalugarantayo. Wen, nanang. Mala, good luck kenka, Maso, anakko. Ay, kunak la no asino ti nagtuktok, sika met gayam, Maso. Sumrekka. Agyamanak, Alicia. Ala, agtugawka. Ay, oh, agyamanak manen. Ay, wen, Alicia. Adda pasarabok a nateng. Kapurpuros dagita. Pangpakbet a nateng. Ay, wow! Nagmayaten. Agyamanak, a. Ngem bayadak a ta kababain. Ah? Saanen. Itedko kenka dayta. Wen gayam. Baroak pay la nga agingga ita, Alicia. Ken ammok a balasangka pay met laeng. Ha? Ket no mabalin, ituloyko koma manen ti agarem kenka. Diak naituloy idi. Ta nag-abroadka met ngamin idin. Ania? Alicia, ay-ayatenka pay laeng agingga ita. Saan a nagbaliw ti riknak kenka. Nanang, nakasaritakon, Alicia. Naggapuak idiay balayda. Ket, ania ngay, kumusta ti panagsaritayo, anakko? Okay met, Nanang. Naragsak latta kasarsarita ni Alicia. Saan a nagbaliw. Ket, nagdatonkan kenkuana? Wen, Nanang. Ket, aniat' kunana ngay? Saan a nakatayri, Nanang. Nagulimek. Maawatak lattan a, ta sigurado a naklaat. Ngamin, dina namnamaen nga agdatonak manen kenkuana. Ket, siguradokan iti riknam kenkuana, anakko? Wen, Nanang. Ngamin, sigudan nga agayatak ken Alicia. Sapay koma ta aklonennakon tapno ikasarko metten. Ala, sapay koma ngarud ta saanka manen a mapaay, anakko. Naimbag nga orasmo, Alicia. Ay, nasayaat ta immayka, Maso. Addan sa ketdi napateg nga ibagam a, Alicia. Ay, wen. Ket maipapan daytoy iti idatdatonmo nga ayat, Maso. Ha? Ala, umayka. Umunegka pay nga umuna, Maso. Ay, agyamanak, Alicia, ha? Ha? Agtugawka. Agyamanak manen, Alicia. Ay, wen. Adda manen itedko a nateng kenka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros la unay dagita. Agyamanak, a. Oh, adtoy ti bayad ti nateng nga awitmo. Ay na, saanen. Diak pabayadan dagita, Alicia. Ay na, masapul a bayadak dagita, ta kababain met kenka, Maso. Alan, awatemon ti bayadna. Saanen, kunak met. Libre dayta, Alicia. Basta bayadak. Idisok ditoy lamiseta, a. Pidutemto latta no agawidka, wen? Ay, saan. Diak alaen dayta. Ania gayam ti kunam nga ibagam kaniak, Alicia? Aklonennak kadin? Ay, saan, Maso. Ngamin addan nobiok. Ket umadanin ti panagkasarmi. Ania? Mabainak la a mangibaga iti agpayso kenka idi damo. Isu a diak imbagbaga. Alicia? Saan a bale, mabalinta latta met ti agpagayam. Ket maysakanto koma nga abay a inton agkasarkami iti nobiok, wen? Sige, agawidakon. Sapay koma ta dinak kagura, Maso, a. Sorry a talaga. Ay, alaem ti bayad ti nateng, a. Adda ditoy lamiseta, ne. Kurang dayta, a. Di pay nabayadan ti damo nga inyegko idi. Balor ti 200 daydiay. Ha? Ay, sige. Mabiit laeng ta alaek ti bayadko, Maso. Awan. Awanen. Nadudog a talagan tay pusok, Nanang. Naparigat unay ay. Gapu iti panangpapaayda kaniak. Ala, relax ka laeng, Maso. Dika unay agladladingit, anakko. Bassit la a parikut dayta. Saan a dayta ti mangidagel kenka. Kasta ti kunayo, a. Ta saan a dakayo ti adda iti biangko, Nanang. Diyo ammo ti sakit a marikriknak ita. Nagsakit. Ay-ayatek la unay ti bagik. Apay a kastoy ti mapaspasamak iti biangko? Madusdusak kadi. Ania ti nagbasolak? Ta apay a maikaskastoyak? No maminsan, saan a patas ti biag. Adda agragragsak, Damo agladladingit. Hala, dika mapukawan iti namnama, anakko. Amangan no saan pay a dimteng tay talaga a para kenka, Maso. Isu nga awatem ti gasatmo ken ni Alicia. Ania ti ammom? Amangan no adda pay napimpintas ken nasingsingpet ngem ni Alicia nga agur-uray kenka. Ha? Lunahan na. Lakayako na baro. Kaanonto pay a makaasawaak ngay? Inton nangabsudakon. Ha? Talaga ketdi a bastos dagita babbai. Sadistada amin. Naparigatenda unay ti pusok a paspasakitan. Awan limpio a babai ditoy lubong. Pasigda amin a suplada. Saan la koman a naiparparsua dagita babbai. Ay sus, saan man a ti la ibagbagam met. No awan babai a kas kaniak, ti saanka koma a naitaaw, anakko. Kayatko pay a no saanak a naitaaw. Tapno saanak a masaksaktan a kastoy, nanang. Ania? Ay na, saan a nasayaat dagita nga ibagbagam, kunak met. Basta nasakit ti nakemko. Kangurkurak amin a babbai! Maso! Mano pay ti kurang ditoy jeep, Manong Dispatcher? Pasi laeng, ading. Ay, mabalin pay ngarud. Ay, sangbut. Pakidandanyo man, kakabsat. Ta agtugawak man met. Sige. Idindanyon, idindanyon a, kakabsat. Tapno mapan iti lugan. Sige, dandanyo ngaruden. Ay, ay, ay. Dinak padandanan a sika, Berta. Immunaak a nagtugaw ditoy igid. Ha? Saan a gapu ta babaika, ket mapan amin a nasimpatia dagiti tao kenka. Ni, apayen? Isu a dakayo a babbai. Saan a gapu ta babaikayo, ket agpapaimportantekayo metten. Patas koma laeng a, lalaki man wenno babai, first come, first serve met a. Ha? Ay, ay na, nakasangpetta met laengen ania, Maso. Ni, agsaoka met a, Maso. Unay met dayta nga misuotmon. Dinak man kasarsarita, Berta. Ay, pakitulongannak man ngarud ta nadagsen daytoy awitko. Uray ta maysa met laeng nga bassit nga silupin ti bitbitmo. Pakibagkatmo man daytoy maysa nga karton nga kargak ta pakidagasmo ita balaymi, ania. Huh? Aglalaingamon ngay, Berta? Ano ka? Sinusuerte? Huh? Ala metten a, Maso. Apay aya nga kastaka metten? Supladoka un-unayen? Ditakan! Ha? Maso, inta makipangan dita karruba, ta nagayabda met. Ag-birthday kano diay apoko ni nanam a Cynthia. Dakayo lattan ti mapan, nanang. Pasigto met la a mamarites dagita dumar-ay dita. Ha? Dagiti intoman nagsasayat a babbai ti numero uno a bisitada dita. Kagurgurak a kitkitaen dagita a babbai. Adu ti dumar-ay a babbalasang. Ania't ammom ngay, anakko? Amangan no makakitaka iti balasang nga armem manen. Ay, saan! Diak pagan-ano dagita a babbai. Ha? Agpapaimportante dagita a babbai. Pwe! Maso. Feeling beauty danto met la amin. Kunam met la nakapimpintasda met. Kunam met la no artista dagita a babbai. Pwe! Apay aya a kasta ti ibagbagam, anakko? Basta kagurgurak dagita a babbai. Dakayon ti mapan. Ibalkotandakto laengen, nanang. Manong Maso, umayko man isubli daytoy malukongyo. Pasensia a ta nabayag sakonto naisubli. Yegmon, ta pumanawkan, Berta. Ni, agungungetkan sa met, Maso. Pumanawkan, kunak. Kagurgurak a kitkitaen ta panagruprupam, Berta. Ala, apay, ania't kaguram kaniak aya? Awan met madi nga inaramidko kaniam. Basta pumanawkan, ta awan ganasko a makisarita kenka. baso. Naimbag ta nasabatka. Alaenkanto man a ninong ti anakmi iti asawak. Mandiak! Pagan-anok koma. Ha? Ken dika man makisarsarita kaniak, Jaya. Nagalas ta panagruprupam. Madurmenak kenka. Ha? Alla, apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Maso? Feeling beauty ka met a babai. Kunam met la Miss Universe ka met. He, sadista. Ha? Nan, aglisika iti dalankon, a. Aglisikan, ta adda pay papanak. Maso, adda pay mulam a nateng? Gumatangak man ta ipangpakbet. Dinak man kasarsarita, Alisa. Nagalasto met la ti aramidmo. Ha? Kunam met la nakapimpintaska met. Kakamkamurokanto met la a padak. Ala, apayen? Ania't basolko kenka, Maso? Apay ngay nga agkakasakit metten dagiti ibagbagam? Basolmo ti kinagraramanmo. Kundi pilika iti lalaki, ngem saanka met a napintas. Heh! Maso, no nasakitanka iti panangpaayko kenka idi, pasensiakan. Aklonem koma ti gasatmo, ta Ay, saanka a pagan-ano? No dinak kayat, saan laeng. Nakarkaro pay a saanka kayat, Alisa. Nagalas ti aramidyo, babai! Apay ngata nga kasdiay metten ni Maso? Suplado metten, nana. Wen ngarud, balasangko. Dina kayat a kasarita ti uray asino a babai. Ubing man wenno balasang, uray baket kasla kagurana amin idan. Ala, apay ngata ngay? Ay, gapu siguro iti kanayonna a pannakapaay idi, balasangko. Kanayonko met a bagbagaan, ngem awan met denggenna. Sa pay a kursunadaak pay met ngarud. Ha? Agpayso, kursunadam diay anakko, Berta. Wen, nana, ngem haanyo nga ibagbaga. Idi pay laeng a kursunadaak ngem inlimlimetko lang. Haan met ngamin nga mabalin nga agarem ti babai. Ha? Ur-urayak nga agarem ni Maso kaniak, ngem haanak met nga aremen. Ania? Diyo man ideldel daydiay a Berta, nana. Ay, anakko, nasingpet a balasang ni Berta. Nagaget pay, ken napintas met. Uray man isun ti kapintasan ditoy lubong, diak pagan-ano. Ania? Ay sus, armem kadi. Sigurado nga aklonennaka daydiay. Mandiak ngarud! Apay aya ta ipilityo, nanang? Ni ket dika ngarud agunget a, anakko. Dagullitkayto man ngamin. Diakon pagan-ano dagita babbai. Nanang, adda kaduak a simmangpet. Nobiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasen a babai toy nobiam, anakko. Ay, isumrekka, balasangko. Agyamanak, nanang. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Ngem saan a madlaw. Ngamin, napintas ken sexy. Kua. Pasensiakayon no bading ti nobia ti anakyo. Agin-innayatkami ngamin ken ni Maso, nana. Apay ngay a ni Sunshine? Didak adipaen iti kayatko nga aramiden, nanang. Naimbag ni Sunshine, ta dinak pinarigat a nangarem kenkuana. Saan a kas kadagita a babbai a nakapilpilida. Che! Anakko. No mabalin la koma nga ikasarko ni Sunshine, aramidekon. Ania? Sorpresaek ni Sunshine ita. Diak imbaga ti umayko dita parlorna. Ay nga! Nagmayat agpasaglot kenka, darling. Ha? Adi, dika nakuti a darling. Oh. Ti awanan bayna, Sunshine. Sunshine! Ania ti kayat a sawen daytoy? Oh, Maso, honey. Sika met gayam. Asino dayta a lalaki? Boyfriend ko. Ania? No kasta, Saan la a siak ti boyfriend mo? Ay na, for your information, saanka nga agmaymaysa ditoy pusok. Saanak a sanay. Adukayo, maso. Ania? Awanan ket hopes. Ha? Dika agunget, maso, ta awan karbengam. Laglagipem a sika ti kaudian a dimteng kaniak. Ket no dika makaanus, go! Go! Go away, maso! Wen! Talaga a sinaankan, ta diak la impagarup a lalakiroka gayam! Hello, maso! Agpakukoka. Ah? Dika madanagan ta haanka nga singiren iti nangina. Ay, sige man ngarud. Kayatko a ma-relax dagiti kukok. Isu a sige man laeng. Nala, kukuannakon, Berta. Naglamuyot metten ti dakulapmo, Berta. Dinak man nga bulaan. Nagkarsangto pay dagitoy imak. Ah. Dayta, nalpasen dita imam. Ti metten sakam ti sumaruno nga kukuak. Ah, madamdaman, Berta. Agpinnetpetta pay iti ima. Ha? Ala! Apayen ngay? Ah, kayatka koma nga armen. Ngem amangan no paayannak. Mabutengakon a mapaay, Berta. Ay na! No ag-aramka kaniak, agkasartan, maso? Ah, no kasta, kayatnak. Hmm? Ag-aramka pay a tapno masungbatak dita. Ah? I love you, Berta. I love you too, maso. Ah, agpayso? Awan ngarud, ish. Ay na, agyamanak. Oh. Diak nasbaalan ti kinaragsakko iti daydi a gundaway, ta kunak no aglaklakayakon a baro. Nagkasarkami ngarud ken ni Berta, ket ita addan lima nga annakmi. Naragsakkami ken ni Berta ta agin-innayatkami. Nagdungngo ken nagaget nga asawa, isu a makunak a siakon ti karagsakan a babai ditoy rabaw ti daga. Ala kastan ti pagayammo, Maso. Please like, share, and subscribe. Thank you.